Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 40 zon foijjonto Ruáingga de asé, GMP zibá asé Bangladecór, oi GMP loiyóre de asé baza asé buli, zibá niki Counter Terrorism Official has said the banned militant outfit Jamaiatul Mujahideen Bangladecór GMP loiyóre baza asé buli hoi, 40 zon Ruáinggare de asé namore diyé en hoór. Bangladecór Dhaka Komlapuror mazé de asé 1.5 kezi, 1.5 kezi, fúçe de endilla fóudar loiyóre de asé, tin zon manúic dóijje, tin zon de asé Koksbazaror Sitangor ikkar tin bóle GMP r komandar. Tarar muk zabani hísabe tarare zettór mazé dóriyóre todonto goijje, muk zabani diyé de 40 zon de asé, Ruáingga de asé, GMP loi baza asé de tara lot faiyé buli hoór. Counter Terrorism or de asé, zibá niki Unit Special Action Group asé, Additional Deputy Commissioner, ADC, Ahmadul Islam, zibá asé íba de asé hoiyé de. Ruáingga koumor ziín niki tin zon dóijje, Abdul Hakim, Nouman, Shofi, tin zon. Abdul Hakim, Nouman, Shofi, tin zonoré dóijje de, ítarar muk zabani mutafek bóle, 40 zon Ruáingga koum baza asé de yián tara lot faiyé. Te Ruáingga koumoré uán hoóidde, añára onora honó terrorist loiyóre honó añára baza nái. Yar bade yó añára insáf fán faibar ottót tuáñra ziín niki noói de ziníc ín or mazé añára baza así buli hoiyóre, endilla añárar báñgmottí óde añárar de asé lussani óde endilla ziníc añárattú nogorór nam behétor óibo. Kiyólla zodi gorí dóile añárálla lussani óibo. Toi incálla añára de asé fura ekmot así, añára beggún ettefaki así, añárattú rait lager. Toi ehón Bangladece de asé, Bangladecór de asé bout bout endilla NGO ókkol asé, añáráre fosón nogoré, endilla Bangladecóttu bout bout manúic ókkol asé fosón nogoré de. Bangladecór mazé beggúne honó añáráre fosón goré de no. Ruáinggar hélaf asé de asé. Toi tará de asé Ruáinggar súta ókkol, Ruáinggar endilla hosúri ókkol tuwaiyóre Ruáinggare de asé duniyar muúntu háraf banaibálla buli tará furafuri kucíc gorér. Te hísabe añárattú zehón ekkán goríyum, yián de asé Bangladecór governmentor hélaf óde endilla añára nogoríyum, yián de asé hoitó mone hoór. Mazé news tullí de yián Irrawaddy News. Toi yián ekkán main, de asé beci important issue. Toi Bormar military ókkole forcing boat owner to transport troop in Buthidaung. Bormar de asé Arakan State or Buthidaung Township or mazé boat ola ókkolor, boat or girós ókkolore de asé military ókkole bola zori boat ókkol loi félai bade tará de asé dure dure manúic ínore loiyóre de asé mane ar decót kúli loi zade ín dibo. Dóri loi zaiyóre boat ola ókkolore tarár sór saman loiyóre loi zar. Hoikká hoikká loi zar goi boat ola ókkolore tarár sór saman loi. Arakan Army loiyóre, tarár loiyóre zibá niki maramari soler, íbar mazé de asé military ókkol ziín zar, ínore de asé boat ókkol loi zar goi en hoddúa. Boat ola ókkolore boat diya forer, boat ola ókkolottu en hoddúa. Arakan Army loiyóre, with the Arakan Army. Arakan Army loiyóre, Bormar military ókkol loiyóre, zibá niki tarár loiyóre bazabazi óiye, íbar mazé Musolmanor boat ola ókkolore de asé, tará loi zar, boat ókkol loi zar, hoirani gorer. Toi news yián de asé, Bormar Irrawaddy News e publish goijjé de, ibá hono baáror media no, Bormar media ye, emattor Rohingyar boat or owner ókkol, boat or de asé malik ókkol Rohingya yó asé, Mog ó asé, en hoiyé. Tarare loi zai, government soldier mani, government or military ókkol, were ambushed mani tara ambushed by AA guerrilla. Tóile Sindong area, Butidongor township area, yián de asé Tarain hoddé yián area. Zene zaga yiánottú boat ókkol loiyóre tara de asé, zeçé niki ei maramari ódde endilla zaga ókkolor mazé boat ókkol endilla fañssán foijjonto boat Rohingyare loi giyé goi en hoddé. Te endilla ehón foijjonto ín tara de asé complete hotá hoddé óile, ehón foijjonto ín 200 ttún aró bec farar manúic ókkol de asé dái hága foijjé en hoiyé. Military ókkole de asé héçe zulum gorónor zoriya ki hoiyé, 200 ttún aró de asé faijja ókkol de asé zaiyóre oinno farar mazé zaga loiyé goi, kiyólla e Bormar military ókkole ere de asé operation salar buli hoi ze uggwá niki de asé rebels ze uggwá marer yiánor zoriya de asé manúic ókkol dái hága foijjé. Toi telefonor zoriya de asé ekzone hoiyé, U Mon Cho King hoddé íbaye telefonor zoriya Irrawaddy News ore hoiyé en hoddé. Toi Rohingyar boat ó loi zar goi, Rohingyar de asé, Rohingyattu háidde loi zar goi, Rohingyar de asé sór saman ó loi zar goi. Toi engori de asé zulum gorer. Hás gori zibá íba de asé, íbar main gáñthi de asé Kachin State or ere, Shan State or do Kachin State. Untu training gori tara de asé beci aiccé, en hoddé. Er de asé kissú detail ó eçé hoói diyé de ruwa. Ziba niki Abdul Wahed buli hoór Musolman tákoiya, íba de asé hoódde ki, óde Musolmanor buçola ókkolore dóri dóri tará de asé éçe loizadde, kuli hísafe Musolmanor, en hoóiba. Ziba niki Bormar de asé, Bormar governmentor torfóttu de asé uán hoói diyé de ki curfew lagaiya asé, tuáñra Musolman ókkol, tuáñra ek farattú ar fara tuáñra no zaiba, ikkáttu ikká solafira no goríba. Kiyólla, e thaimor mazé curfew lagaiya asé, tuáñra de asé ikká ikká no zaiba, tuáñra bec no miliba. En hoiyére hoiyé en hoódde ziba niki Abdul Wahed buli hoór íba Musolman, íba de asé hoódde ki, óde añáráre Bormar government ottú mana goijjé, baade de asé añáráre, añárar buçó ókkol, añárar iya ókkol loizar goi en hoiyére hoiyé en hoódde. Ehón ziyán news tula giyé, yián Australiar ziba foreign minister asé, zibar nam Marcy Puni hoóde, íba de Bormar mazé visit gorér, Bormat aiccé de eçé Bormar Aung San Suu Kyi loi dola óiye, Bormar de asé aró oinno oinno minister ókkol loi dola óiye, dola óiyore Rakhine State, Arakan State or mazé aiyóre de asé refugee camp or mazé yó visit goijjé. Yar baade Australia Foreign Minister Marcy Puni meets Myanmar leader Aung San Suu Kyi en hoiyé. Aung San Suu Kyi loi dola óiye. Australia Foreign Minister Marcy Puni hold talk with Myanmar leader Aung San Suu Kyi in the capital Naypyidaw on Thursday, with the ongoing Rohingya crisis high on the agenda. Rohingyar agenda yiánore de asé front page ot rakíyore foila cúrur mazé yiánore de asé high position ot rakíyore yiánor uore discuss goijjé en hoódde. In a statement prior to her two-day trip, Puni said Australia was committed to working with Myanmar towards what she called long-term and the durable solution to the issue. Rohingyar issue yián keéngorí bála ói aibó, keéngorí yiánor de asé lamba time foijjonto ar hoijja fózzat no óibo, endilla ekkán sis de asé Australia government e yó sar. Toi yiánore de asé, toi yiánore keéngorí yóre de asé añára Bormar government loi miliyóre Rohingyar mamala yiánor hól gorí fariyum, yiánolla añára furafuri kucíc gorí zair en hoiyé. As well as meeting with Suu Kyi, Puni is the due to meet the politicians and the international humanitarian partner to discuss Australia effort to help 129,000 Rohingya who are internally displaced within Rakhine State. Ekka hom mazé ziín niki refugee boni roiyé, tarár sáaijjo gorédde Australia ye hás gorí aró oinno NGO ókkol loi partner loiyóre de asé tará ziín ham gorér, iínor uore de asé tará hás gorí discuss goijjé. Toi Australia ye de asé uáno hóbordari diyé de ki Rohingya ókkolore citizenship diya foribó, Rohingyare Rohingya hísabe hoó foribó, ar Rohingya hoódde íba beci de asé bout 2012 lóti yóre de asé IDP camp boni roiyé, IDP íbare close gorá foribó, IDP camp bon gorí fela foribó, tará nizor origin place ot za foribó, yiánolla develop olla buli Australia ye furafuri ham gorí zar, Australia ye barbar thiañ foicá diyóre musaada gorér. Toi yiánolla buli de asé Bangladecót hán lakór uore de asé Rohingya Bormáttu giyé goi, toi éçe yó de asé Australia ttu musaada gorá forer, etolla Australia ye de asé yiánore beci tará follow gorér, tará de asé yiánore keéngorí de asé bála ekkán de asé bála durable solution óiye, yiánolla buli tará furafuri kucíc gorí zar en hoiyé. Toi Australia ye de asé hás gorí Myanmar called their reports poorly based and the politically motivated. Toi Borma ye de asé Rohingyar mamala yiánore Aung San Suu Kyi loi dola óiye de héçe de asé Rohingyar mamala yiánore siyasoti loiyóre de asé, nengere ara de asé yiánore resolve goríbolla buli, cántir sáte de asé goríbolla buli tará yó de asé kucíc gorér en hoór. Yar baade de asé ziba niki Marcy Puni ziba asé, Australia Foreign Minister, wazir harijiya ar nengekar bonji íba ye de asé Bangladecót ziín manúic asé, ítara, tará de asé sustainable repatriation saá, tará de asé nizor só icca atte kúci de asé manúic ín Bormat ai fare de endilla Bormáttu gorá foribó, yiánor development olla buli yóre Bormar bútore de asé Australia ham goríbo.